cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee raan ner malä kɛ nhiam, ɛn ruac raan ɛn ban liŋ, kiɛ ruac ɛn ca nöŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ci Salva Kiir Mayardit, kuäär South Sudan, cɛ wee rɛy duɔlä, duɔl mi ca wä duɔl kä New York, la duɔl UN, mi ca wä duɔl kä United States, ɛ jɛn da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ jɛn da̱a̱n bi kɔn lat. Ɛn lɛrɛ ca nööŋ, ca lat ɣöö ci Salva Kiir cɛ wee ɛn wi̱ni. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi ji̱ nyuak ani ti kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn wee Salva Kiir duɔl thɔŋ mi kɛn ji̱ UN, kiɛ ŋu mi wä kɛ jɛ kiɛ ŋu mi cual jɛ, ɛ jɛn da̱a̱n banɛ guic kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ bi nyuak ani kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wi̱c ni wä bi subscribe. Wanɛ rɛy lɛr mɛn banɛ liŋ. Ca lat ni ɣöö ci Salva Kiir wä kä America kiɛ United States kɛ ɣöö bɛ wä ruac thi̱n. Kä ca lat ɣöö ɛ jɛn duɔl ɛn 78diɛn rɛy duɔli ji̱ UN. Ca lat ɛ muktab Salva Kiir kiɛ muktab ti rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛ ram kɛl ɛn ɣöö ram dan la ruac kɛ kuäär, ca lat ɣöö nɛnɛ ram la minister mi cɔal kɛ Doctor Barnaba Marial Benjamin. Cɛ lat ɣöö Salva Kiir wëë kɛ ɣöö bɛ ruac kɛ ji̱ UN kɛ kui̱ malɛ mëë ca lat ɣöö ba nööŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kueny gui̱i̱ni kiɛ kɛ kui̱ kueny kua̱ri mɛn ba la̱t kɛ ruɔ̱n 2024. Kɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱pdan dee refugee dee kɛ luɔ̱c wi̱c kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɛ luny wi̱c kɛ jɛ, ca lat ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä rɛy duɔl ɛn wi̱ni kä New York kä United States kɛ ɣöö bɛ ruany ti tɔ̱ kɛn diaal bɛ kɛ wä la̱t. Ca lat ben ɣöö ɛn Salva Kiir mi wëë thɔ̱ŋ mi kɛ jɛ ɣöö bɛ wä ruac kɛ kui̱ rik ni tin tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, kɛ duɔ̱ɔ̱p dee rik ɛn da̱a̱n tuɔɔk rɛy wec kä Sudan mɛn dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kɔn ko̱r Sudan ni kɛ gua̱thidan tuɔɔk kɛ thi̱n, ni kɛ pay ŋuan ŋotdɛ, ka̱n ni ka̱p cuɔ̱ŋ cu mɛn tämɛ. Li̱w naath ni ciaŋ kä li̱w naath kɛ buɔth bä thi̱n rɛy wec ɛn wi̱ni kä Sudan. Ca lat ɣöö ɛn ko̱r mɔn tämɛ cɛ wä ni kä Darfur, a lo̱ ca ko̱r mi bec bec, mi li̱w naath thi̱n ciaŋ kä näk buɔth näk ɛna. Ca lat ben ɣöö wä Salva Kiir mi wä kɛ jɛ kui̱c mi ɔ kiɛ mi wä kɛ jɛ kä state kiɛ kä United States kä New York kä duɔl dan ɛn wa duɔl rɛy wec kä United States, ɛ ji̱ UN, ca lat ɣöö jɛn bɛ wä ruac bä kɛ kui̱ East Africa, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ mal dee kɛ nööŋ kamnikiɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ rɔ yɛn kɛ jɛ kiɛ mal dan dee te rɛy wec kä Africa kɛɛliw. Ca lat ɣöö bɛ wä ruac bä thi̱n ɛn ɛmɔ kiɛ bɛ wä ruac kɛn kɔn ɛn thɔ̱ŋ mi. Ce̱tkɛ mɛn te ko̱r te rɛy wec kä Congo, duɔ̱ɔ̱p dan dee ko̱r te rɛy wec kä Congo dee ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ bä, ca lat ɣöö kɛn dup diaal tɔ̱ kɛ dup cu bɛ wä lat rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ben ɣöö ca naŋ wi̱i̱ riɛthni gua̱th in jiɛnɛ, kɛ ɣöö jɛn jiɛnɛ kɛ Sunday, kiɛ cäŋ ɛn walɛ, mi cäŋ kä 17 kä pay bäŋuan, ruɔ̱n 2023, jɛn cäŋ in jiɛn kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ wetdɛ kä United States, kä New York, gua̱a̱th duɔl kɛ mɛn 78diɛn. Ca lat ɣöö ca jɛ na̱a̱m Doctor Riek Machar Teny kɛnɛ buɔ̱n duŋ South Sudan kiɛ ni ti kɔn tekɛ lua̱ŋ kiɛ ni tekɛ buɔ̱m rɛy kumɛ South Sudan kɛɛliw. Ca lat ɣöö ci kɛn Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ na̱a̱m wi̱i̱ rɛy nhiali. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr da̱a̱n di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ci Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn rɛy wec kä Juba cɛ wä kä United States. Ram dan ca ba̱ny gua̱a̱th ɛmɔ ɛn tämɛ, ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ji̱ ram dan ci duɔth gua̱a̱th ɛmɔ, mɛni mi ci Salva Kiir Mayardit mi cɛ luny jɔk rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ malɛ mɛn go̱o̱r ɛn wëë lat ɛn wi̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kueny gui̱ni kiɛ kueny kua̱ri dee jɛ lat kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2024 kɛ pay wärä ɛn bi ben. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ nyin bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛri dee kɛn wä guäthni tin kɔn go̱o̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛn dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit cɛ wä kä United States, gua̱a̱th duɔl kɛ duŋ UN, rɛy wec kä New York ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bikɛ ruacni diaal kɔn in dee lat kɛ kui̱ mal mɛn te rɛy wec kä South Sudan kɛn wi̱i̱ kɔ̱kiɛn, derɛ wä liɛŋ thi̱n kä derɛ car bä derɛ jɛ wä thop. Nɛmɛ jɛ lɛ dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.